Ladies and gentlemen, this is Nature Ball right here. Of swagger. Guys, I would like to tell you more about K.O.S. You know, some people they don't understand the meaning of K.O.S. So today I'm telling you this. The meaning of K.O.S is Kings of Swagger. Last month they were saying Kings of Swagger and K.O.S they are apart. No, they are not apart. It's a one crew. It's the same thing. When you say K.O.S, you say Kings of Swagger. Part one and Kings of Swagger. Ke se swane seo ke rata go dira gore le khone go tlhaloganya ka teng ka guys. I'm trying to correct you guys gore le tlogeleng go tlhola le tlhakatlhakanya dilo le tlhakatlhakanyetsa botshelo. So yeah, ke sone se ne ke batla go le zibolela seo mo K.O.S gape ntwe re dira mo K.O.S like re encourage bašwa rona gore go na le batho ba ipitsang maskhothane ko kasing ya rona. So like re encourage batho ba go tshwana le bao. Some of batho bao ba ipitsang maskhothane while go se sharpo ka bone. You know what I'm saying, guys? I hope you all understand me. Yeah, so like ra try batho ba go ba sharpo. So like hantse re le ko kasi da ke ne ke a utlwa some of the crews tse dingwe tsone tsa maskhothane di re di batla betlele mo rona. Like rona re maskhothane, guys. So bona it's just re na le swagger, re pusha swagger. So guys, stop tlhola le tleng le tlhola le ntse le batla betlele mo rona. Re try go encourage lona gore ga o le motho tswa mo duntse ditoro, okay? Yeah, ba khona go direka but ga o sa khone tswa fela la just bone ikapagele swagger hela tswa mo dilong. Wow.